Beberapa hari yang lalu kambing saya si hitam ini matanya belekan, susah banget untuk makan, mungkin karena nggak ngeliat. Lalu setelah nggak bisa makan, kambing saya ini kembung, batuk, pilek, lendirnya banyak. Saya bingung banget, bulunya sudah pada berdiri. Terus alhamdulillah ada postingan, itu Flugot sama OMH, obat mata hewan. Lalu saya beli, saya berikan ke kambing saya ini, alhamdulillah sembuh. Terus sekarang saya rutinkan, setiap 3 hari sekali saya teteskan ke mulutnya, ke hidungnya, sama saya semprotkan di matanya. Itu setiap 3 hari sekali sekarang untuk penjagaan. Alhamdulillah nih kambing hitam saya ini sekarang semakin sehat. Terima kasih.